Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımında yine elimde kalan ipleri değerlendirmek için kolaylıkla örebileceğiniz bir yeni doğan bebek patik modeli anlatımını sizlere yapmak istiyorum. Kolaylıkla örebilirsiniz. İlk defa örgüye başlayanlar da anlatımımla kolaylıkla örebileceklerdir İnşallah. Bunun için iki renk patiklik ip kullandım. 3 milimetre şişlerim var. Bir de şöyle büyük düğmelerden kullandım ben. Şöyle istediğiniz büyüklükte, istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Bir de iğnem var dikiş için. Öncelikle gri rengimle patiğimi örmeye başlıyorum. 48 ilmek atarak başlıyoruz. Ben ipimi boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Atacağımız ilmek miktarında ipimi bu şekilde bıraktım. 48 ilmekle örgüme başladım ben. Büyütmek için 2 ilmek, 4 ilmek fazlalaştırarak daha büyük ayaklar için de yapabilirsiniz. İlk sırada ilmeklerimizi atarken oldukça gevşek atmaya çalışalım. Çok sıkı ilmek atışı yapmayalım. İlmekler arasındaki şu esnekliği sağlayalım. 48 ilmeği tamamlayalım. 48 tane ilmeğimi attım. Şimdi ilk ilmeği örmeden aldım. Burası örgümün arka yüzü. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmeğimi her zaman düz olarak örüyorum. Burası örgümün arka yüzüydü. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiş yaptım. Şimdi yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum ki kenarlarım daha düzgün ortaya çıkıyor. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Yine ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde bir diş haroşa sırası oluşturmuş olacağız. Bakın şu şekilde. Ben haroşa sıralarını ilmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ters olarak örüyorum. Bu şekilde oluşturuyorum. Şimdi bu şekilde örmeye devam edelim. Toplamda 12 sıra, 12 diş haroşa sırası oluşturalım. Evet, bu şekilde ben sıralarımı tamamladım. 48 ilmeğimle 12 diş haroşa sırası ördüm. Örgünün şu an ön yüzündeyim. 2 2 sayalım. 2 4 6 8 10 12. 12. diş haroşa sıramı da ördükten sonra şimdi 13. sırayı öreceğiz. Örgünün ön yüzündeyiz ve örgümüzü 3'e ayıracağız. 8 tane ilmek ortada, 20 ilmek bu tarafta, 20 ilmek de bu tarafta kalacak şekilde. Şimdi 20 tane ilmeğimi örerek şişimi alıyorum. Tane ilmeğimi böyle ördüm. Şimdi ortadaki 8 ilmeği örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 taneyi ördüm. 8. ile buradan bir ilmeği, ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Bakın başa kadar gitmiyorum. Örgümü çevirdim. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini örüyorum. Bakın 2 3 4 5 6 7 taneyi ördüm. 8. ile buradaki bir ilmeği alarak ikisini birlikte ters örüyorum. Ortada 8 ilmeğim var. 2 4 6 8 ilmeğim. Şimdi örgümü çeviriyorum. Örgümü çevirdim. Bakın yine burada da sonuna kadar gitmedim. İlk ilmeği örmeden alıyorum. 2 3 4 5 6 7. Artık zaten 8. ilmek, yani bu ortadaki sonuncu ilmek, bakın bu ilmeklerden ayrılıyor. Şu arada baya bir boşluk oluyor. 8. ile buradan bir ilmeği yanına alarak ikisini birlikte ters olarak ördüm. Şimdi tekrar geriye dönüyorum.
Bu şekilde döne döne öreceğiz. Artık saymadan da örebilirsiniz. 8. ilmeğin yeri belli oluyor artık. Bakın diğer ilmeklerle arasında bayağı bir boşluk oluyor. Bununla buradan bir ilmeği yanına alarak ikisini birlikte ters ördüm. Örgümü çevirdim. Bu şekilde buradaki ve bu taraftaki ilmekler azalarak ilerleyecek. Bu tarafta 13, bu tarafta 13 ilmek, ortada 8 ilmek kalana kadar böyle örmeye devam edelim. Evet, bakın şu kısmı şöyle örerek ilerledim. Bu tarafta 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Ortada 2, 4, 6, 8. Bu tarafta 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ilmeğim kaldı. Toplamda 34 ilmeğim kaldı. 34 ilmekle artık bırakacağız. Sıra sonuna kadar öreceğiz artık. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini böyle örerek ilerliyorum. Şu an ortadaki 8 ilmeği örüyorum. Bakın bu ilmeği artık tek örüyorum. Buradan bu tarafa geçeceğiz. Geçerken şurada bakın şöyle bir ayrım yeri var. Burada geçişlerde delikli bir kısım oluşmasın diye, çünkü ilmek araları bayağı geniş, şöyle bir ilmek çıkardım. Bu ilmekle buradaki ilmeği aynı anda ördüğümde artma eksiltme yapmamış oluyorum. Hem de şu geçiş yerinde bakın bir delikli görünüm oluşmadı. Böyle sıra sonuna kadar örüyorum. Sırayı tamamlıyorum. Bu şekilde artık ilmeklerin tamamını öreceğiz. Elimizde 34 ilmeğimiz var. Bakın yine şu kısma geldiğimde örgünün şu an arka yüzüne geçiyoruz. Yine ilmekleri örerek ilerleyeceğim. Bu kısma geldiğimde bu ilmeği örüp bu ilmeğe geçtiğimde şurada arada bakın bayağı bir boşluk var. Bunu engellemek için şuradan aradan bir ilmek çıkartalım. Buradaki ilk ilmekle birlikte örüp ne ilmek eksiltmiş ne de arttırmış olalım ve buradaki şu boşluğu engellemiş olalım. Böyle sırayı örerek tamamlayalım. Evet, şimdi örgünün tekrar ön yüzüne geldim. Elimde 34 tane ilmeğim var. Bu ilmeklerle şimdi tekrardan sıra sonuna kadar böyle ilmekleri ters olarak örelim hepsini. Evet, sırayı da tamamladım. Şöyle örgünün şimdi arka yüzüne geçiyorum. Burada artık ben renk geçişi yapacağım. Şöyle mavi bir rengim var. Onunla devam edeceğim. Sizler aynı renkle de devam edebilirsiniz. Artık gri rengimle işim bitti. Onu bırakıyorum. Artık mavi rengime geçtim. Onunla örmeye devam edeceğim. Örgünün arka yüzündeyim. Arka yüzünde renk geçişi yapıyorum. İlk ilmeği renk geçişlerinde örelim. Böyle ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Sırayı tamamlayalım ve renk geçişini sağlayalım. Evet, şimdi örgünün ön yüzüne geldim. Artık burada bir ters bir düz lastik örgü kurulumunu yapacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. Yanındakini ters ördüm. Bir sonrakini düz örüyorum. Bir sonrakini ters örüyorum. İpimi arkaya geçirip bir sonrakini düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Şöyle bakın, ilmeklerin biri düz, biri ters, biri düz olacak. Böyle bir ters bir düz şeklinde sırayı tamamlayalım. Evet, bakın böyle en son bir düz, en sonuncu ilmeği de düz ördük. Şöyle 2 ilmek düz örüldü sondan. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzde de yine ilmekleri göründüğü gibi öreceğiz. Lastik örgümüzü devam ettireceğiz. Bakın sıradaki ilmeğim ters görünüyor. Onu ters örüyorum. Bir sonrakine bakın şöyle düz, onu düz örüyorum. Sıradaki ters. Bir sonraki bakın böyle düz, onu düz örüyorum. Ters görüneni ters, düz görüneni düz örüyorum. Örgünün arka yüzünde de bakın bu şekilde. Zaten sıralar ilerledikçe yukarıya doğru düz ve ters ilmekler tamamen ortaya çıkmış olacak. Böyle devam edelim.
Şimdi de örgümüzün patiğimizin ön yüzüne geldik. Bakın düzler ve tersler ortaya çıkmış oldu. Burası örgünün ön yüzü. Aynı şekilde arka yüzünde de ilmekleri her iki yüzde de göründüğü şekilde örelim. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar örmeye devam edelim. Bunu çok kısa da yapabilirsiniz, çok uzun da yapabilirsiniz. Böyle örün. Sonrasında ikiye katladığınızda aynı bu şekilde benim gibi sizin için yeterli olduğunu düşünüyorsanız orada bırakabilirsiniz. Şimdi ben yeteri uzunluğa gelene kadar lastik örgüye devam edeceğim. Evet, bakın böyle ben göz kararı yeterli uzunluğa gelene kadar ördüm. Buna nasıl karar veriyorum? Şöyle ikiye katladığımda bakın böyle bu benim için yeterlidir. Burada bırakıyorum artık örmeyi. Örgünün arka yüzündeyim. İlmekleri kapatarak örgümü bitireceğim. İki ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şiş alıyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte ters örüp kalan ilmeği diğer şiş alıyorum. Burada ilmekleri çok sıkı sıkıya kapatmayalım. Şu aradaki şöyle şu esnekliği sağlayalım. Yoksa ayağı giyerken zorluk olur. Şöyle esnek bir şekilde gevşek gevşek ilmeklerimizi kapatalım. Bu şekilde devam edelim. Evet, bir tane ilmeğim kaldı. Şöyle ipimi biraz uzun keseceğim. Şu mavi tarafı dikmek için kullanacağım. İlmeğimi şöyle çektiğimde bakın şöyle sıkıştıralım. Bitirmiş olduk. Şu şekilde dikip ikiye katladığımızda patiğimizi bu şekilde tamamlamış olacağız. Şimdi iğnemi geçirip geliyorum. Bu kısmını patiğimin ön tarafından yani düz tarafından dikeceğim. Çünkü böyle çevirdiğimizde bu tarafta tersi görünecek. İki uç kısmı şöyle düğümlü bir şekilde dikiş yaptık. İlmeklerin şöyle iç taraftaki kanatlarına batarak örgümüzü örelim. Örelim diyorum, pardon, dikelim. Bu şekilde dikişimizi tamamlayalım. Hep iç taraftaki tek kanatta ilmekleri aldım. Şimdi şöyle burayı düz tarafından diktik. Çünkü böyle çevirdiğimizde bu şekilde düzgün görünsün diye. Şimdi patiğimizin tersini çevirelim. İpimizi burada düğümleyip kopartalım. Şimdi ipimize gri renkli ipimizi geçirerek bu taraflarını dikmeye başlayalım. Yine gösterdiğim gibi bakın bu şekilde şöyle tek kanatlarından karşılıklı alarak dikmeye devam edeceğiz. Bu tarafta yine aynı şekilde böyle buraya kadar dikelim. Evet, bakın böyle dikimini bitirdim ben. Şurası lastik örgü kısmı. Bu şekilde kıvırdım. Bakın esneyebilen bir örgü türü. Aynı şekilde aşağısı haroşa örgüde. Bitmiş hali de bakın bu şekilde. Şuraya bir adet düğme diktim. Kullandım ben. Bunun tek renk varmış. Bir eşi daha yoktu. O yüzden buna dikmeyeceğim. Şöyle farklı renklerde göstereceğim size sadece. Şu şekilde diktim bakın. Şöyle düğmeyi buraya diktim. Farklı renklerde de yapabilirsiniz. Farklı büyüklüklerde de yapabilirsiniz. Şu şekilde.
İki tarafından da diktim. Bu lastik örgü hem açılmıyor. Bakın şöyle. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve severek örersiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.